Оҕолоор, сөбүлүүр кинигэбитин буллум. Бу кинигэҕэ оҕолор норуодунай суруйааччылар Николай Якутскай Суорун Омоллоон, Моисей Ефимов оҕолорго биһирэммит остуоруйалара киирдилэр. Остуоруйалар бэйэ-бэйэҕэ иллээх-эйэлээх буоларга үтүө санааҕа үөрэтиэхтэрэ. Чохороон сүгэлээх, тордөөх эрдээх, таҥастаах чурумчуку уус олорбута эбитэ үһү. Кини үйэтин тухары чороон оҥорор идэлээх. Ол да буоллар бэйэтигэр биир да чуораана суох хаалар эбит. Арай биир сарсыарда уһуктубута остуолугар чороон бэлэх турар эбит. Ол чуораан аптаах эбит, үстэ эргиттэххинэ остуола байан-тайан тахсар эбит. Ол үчүгэй кэпсээни ыраахтааҕы истибит. Чоромчуку аптаах чуорааннаах үһү. Ону миэхэ билигин аҕалыҥ! Ыраахтааҕы ол чороону ылаары улахан айдааны сэриини таҕаарбыт. Эн миэхэ чороону биэрдэххинэ, оччоҕо эйиэхэ мин элбэх аһы биэриэҕим. Чэ, биэрэргэ тиийэн. Чурумчуку барахсан ол айдааны тулуйумтуо, ыраахтааҕыга биэрэргэ анаммыт. Сыл-хонук ааспыт, дьадайыы, харгыйыы кэлбит. Чурумчуку чороонун төттөрү ылаары гыммыт. Чороомун төттөрү ылыахпын наада эбит. Ыраахтааҕы чуорааны түргэнник биэрэн испэтэ биллэн турар. Эмиэ айдаан сэрии, охсуһуу буолар. Чурумчуку уоскуй, уоскуй, эн кыайдыҥ, кыыспын эйиэхэ кэргэн биэриэҕим уонна чорооҥҥун төттөрү биэриэҕим, бырастыы гын. Улахан этиһиинэн охсуһуунан Чурумчуку чороонун бэйэтигэр төннөрбүт. Оҕолоор, бу кинигэ элбэххэ үөрэтэр, дьону кытта эйэлээх буоларга. Оҕолоор, кинигэни ааҕыҥ, сайдыҥ!